ချစ်ကလေးစားပါတော့မိဘပြည်သူညီကိုမောင်နှမများအားလုံးမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ2014ခုနှစ်မတ်လ18ရက်နေ့မှာတော့မြန်မာနိုင်ငံကိုလွန်ခဲ့တဲ့မတ်လ16ရက်နေ့ကတည်းကရောက်ရှိနေတဲ့ဩစတြေးလျနိုင်ငံဩစတြေးလျမြန်မာ Chamber of Commerce AMCC မှခေါင်းဆောင်တူဖြစ်တဲ့ Mr. Warwick Smith AM ဦးဆောင်တဲ့စီးပွားရေးကိုယ်စားလှယ်အဖွဲ့ဟာမြန်မာဩစတြေးလျနှစ်နိုင်ငံကြားစီးပွားရေးလုပ်ငန်းများပူးပေါင်းတိုးမြင့်ဆောင်ရွက်နိုင်တဲ့အတွက်မြန်မာနိုင်ငံကုန်သည်များနဲ့စက်မှုလက်မှုလုပ်ငန်းရှင်များတင်ကြုံတဲ့နှစ်ဦးသဘောတူနားလည်မှုစာချုပ်လာ MOU လက်မှတ်ရေးထိုးပွဲခန်းနာကိုရန်ကုန်မြို့ကန်တော်ကြီး Palace Hotel မှာကျင်းပပြုလုပ်ခဲ့ပါတယ်အခမ်းအနားကိုတော့ AMCC မှတာဝန်ရှိသူများမြန်မာနိုင်ငံကုန်သည်များနဲ့စက်မှုလက်မှုလုပ်ငန်းရှင်များတင်ကြုံမှတာဝန်ရှိသူများဖိတ်ကြားထားတဲ့ဧည့်သည်တော်များနဲ့စာနယ်ဇင်းသတင်းမီဒီယာများတက်ရောက်ခဲ့ကြပါတယ်အခမ်းအနားမှာတော့ AMCC ရဲ့ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်သူ Mr. Glenn Robinson ခေါင်းဆောင်တူဖြစ်တဲ့ Mr. Warwick Smith AM တို့မှလက်မှတ်ရေးထိုးပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးအမှာစကားများပြောကြားခဲ့ပါတယ်ခင်ဗျာ The commercial, the business, the friendship, the sporting and the social linkages. I wanted just to read one clause. Of the Chamber here, and of course Her Excellency the Ambassador from Australia, and also the head of the Australian Trade Office. From experts here today and more tomorrow in the capital city. We're here to listen and to learn and to provide the benefit of our total experience across all those that are in the delegation. So, Madam Ambassador, on behalf of the delegation, we say thank you to you. My name is Warwick Smith, and I'm a senior business person in Australia and work in the banking sector and also in the communications sector, and I'm the leader of the delegation. This is the first ever commercial delegation of the Myanmar Australia Chamber of Commerce to come to this country. It's 30 strong. So far we have 30 that are here today. This is day one. Some more will join us, and we go to the capital city tomorrow for further discussions with the government and also commercial interests. It's a very important and significant decision to be here, and we seek to be a well-informed business community about Myanmar and bring much of our skills to Myanmar to share our knowledge and our capability with the prospects that are here. This is a memorandum of understanding between the Peak Chamber of Commerce in Myanmar and the new Australian Myanmar Chamber of Commerce. It's been going for 1 year to put together the officers and office holders so that they can assist business in making opportunities and deepening the understanding of how commerce is conducted in Myanmar and how Australian companies might seek opportunities and partners and work out ways in which we can be positive and supportive. Myanmar is changing, the business world is changing. Australia has been a long, good neighbour to Myanmar, and now it's for the business community from Australia to participate far more strongly, far more actively, and initially around that area where we have strong capability about extractive resources. We know how to manage mines, to take account of community needs, business needs and government needs. There is always balance required. We have the skills, we do it globally. We believe we can be of assistance in Myanmar. But this is the first time this has been done. Australia has been a long-term aid partner in Myanmar with health and education and capacity building. But now it is time for business to be involved more fully, and so this is the first time that we've had a senior delegation led by a very senior business person in myself, our former senior government minister in Australia and very active throughout the Asian region, and we think that very significant because this is the first commercial memorandum of understanding between your chamber and our chamber. We want to understand one thing, that's deeper understanding. We need to have deeper understanding about the direction, the opportunity, the way business is conducted here, and what ways we can be of assistance in showing from our knowledge and our skills how to actually achieve good outcomes. After all, what's sought here is growth,
growth to benefit Myanmar, growth to the benefit of the people of Myanmar. And if business does well, then communities will do well. The trade between Australia and Myanmar is actually very small, but it is growing in education. A lot of Myanmar students are going to Australian universities, and there are some links between Australian universities. So we see education is growing. We see education in our area of extractive industries as being important. That will be an immediate benefit, and training. These are all issues that are extremely important to Myanmar. The focus this week is on extractive industries and infrastructure. And infrastructure means civil infrastructure like roads and bridges, and also the infrastructure around the development of things such as ports and mines and pipelines, and that capability that Australia's been a global leader over a long period of time. We think that there are ways in which we can be of assistance here. We are a neighbour of Myanmar, long been a neighbour, long focused here, long had an embassy here. So now we think it is time for business to have a deeper understanding. Because there is opportunity here, because our expertise is in infrastructure, it's in education services, and it's also in extractive industry. Australia is a very, very large exporter of mineral resources, a wide variety of mineral resources. It has meant over many years that we've had to understand those sectors. We have to have laws and financial arrangements and legal arrangements that facilitate that have the balance between those that invest to have a return, but also balance the needs of community. These are all issues that are faced by Myanmar, and we think as a good neighbour they can learn from us, and not just from our government, but from our business community. And that is why I've brought a large delegation here. We are here today, and we go to your capital city tomorrow. We will meet with government ministers, government committees, and also other associations and other commercial interests. Then we come back here again to Yangon for further discussions. So we're taking some time to understand and meet as wide a group as we can, and also to talk to some of those Australian businesses and service providers, professional service providers in the country, to have a feel for their experience and what the challenges are. No, I just want to say that it's my first time to Yangon. So far it's been very good. I thank you for the lovely weather. It's just like Australia, hot, but it's very, very good, and I'm enjoying it. It's great. And people are very, very friendly, and just like Australia, very, very good. So I think we're going to get on very, very well. It's exciting, yeah. Vastly behind us, and Australia can be regarded as a midwife or the mid-husband or our attainment to. In fact, Myanmar has been out in the cold behind the bamboo curtains for so long a time. ဆက်လက်ပြီးမြန်မာနိုင်ငံကုန်သည်များနဲ့စက်မှုလက်မှုလုပ်ငန်းရှင်များအသင်းချုပ်မှဒုတိယဥက္ကဋ္ဌဦးမောင်မောင်လေးမှအမှားစကားပြောကြားကနှုတ်ဦးသဘောတူနားလည်မှုစာချုပ်လက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ကြပါရခင်ဗျာအဲ့ဒီနောက်မှာတော့အမတ်တရစုပေါင်းတပ်ပုံများရဲ့ခုကအခမ်းအနားကိုအောင်မြင်စွာပြီးဆုံးခဲ့ပါတယ်Memorandum of Understanding နားလည်မှုစာချုပ်လောလက်မှတ်ရေးထိုးဖို့စီစဉ်ထားတာကြာပါပြီအခုမှပဲထိုးပြတာပါထိုးပြတော့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ကုန်သည်စက်မှုအသင်းချုပ်အသင်းဝင်တွေဖြစ်တဲ့ private sector ပေါ့နော်ပုဂ္ဂလိကလုပ်ငန်းစုတွေနဲ့ Australia နိုင်ငံနဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ဆက်သွယ်ပြီးတော့နှစ်နိုင်ငံအကျိုးတူလုပ်ငန်းတွေကိုလုပ်ထိုင်ဖို့ရည်ရွယ်ပါတယ်ဒီလုပ်ငန်းတွေကတော့လုပ်ငန်းပေါင်းစုံလုပ်ဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့အခုသူတို့စတာတော့ extractive businesses ဆိုတာသူတို့ရဲ့အားအတန်ဆုံးက
တတ်တူတွင်တူဖော်ရေးလုပ်ငန်းတွေပေါ့နော်ဒီဥစ္စာတွေကစပါတယ်ဒီအခုသူတို့ဒီနေ့ပါလာတဲ့လူတော်တော်များလည်းတတ်တူတူဖော်ရေးရေနံတူတဲ့လူတို့ဘာတို့ဒီဥစ္စာနဲ့စပြီးတော့စင်ငယ်နဲ့ဘက်ဆုံးအစုံ scope အကုန်လုံးလောက်သွားဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်ပူးပေါင်းပြီးတော့ Australia နိုင်ငံနဲ့လှုပ်ဆောင်တဲ့အခါကျတော့ဒီမြန်မာနိုင်ငံက ethical partner responsible partner ဆိုတာတာဝန်သိတဲ့ယင်းနှိမ့်မြုပ်နှံသူတွေကိုအလိုရှိပါတယ်တာဝန်သိတဲ့ယင်းနှိမ့်မြုပ်နှံမှုအလိုရှိတဲ့အတွက်ဒီနိုင်ငံကိုသူတို့လာတဲ့အတွက်ဤပညာတွေမကမြန်မာနိုင်ငံရဲ့တရားဇာတတွေကိုမပြုံးတီးသွားအောင်မှန်ကန်နဲ့တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ကိုထိမ့်သိမ်းနဲ့ထုတ်လုပ်နိုင်အောင်လို့သူတို့ရဲ့ဤပညာနဲ့လှုပ်ဆောင်သွားခြင်းအပြင်ဒီနိုင်ငံကဒီလုပ်ငန်းရှင်တော်များများကလည်းအသိပညာကျွဲလာမယ်လုပ်ငန်းဒီအလုပ်ကိုင်ရရှိကိုလည်းဖန်တီးနိုင်နိုင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်တာဝန်သိတဲ့ responsible နဲ့ ethical partner တွေဖြစ်တဲ့ Australia တို့နိုင်ငံမျိုးနဲ့လှုပ်ဆောင်ရခြင်းအပြင်အင်္ဂါတို့ကဒီ MOU ပေါ့ Memorandum of Understanding နားလည်မှုစာချုပ်လွှာတစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ Memorandum of Undertaking နားလည်မှုဒီလှုပ်ဆောင်ခြင်းကိုဖြစ်ရမယ် productive ဖြစ်အောင်လို့ဆက်လက်လှုပ်ဆောင်သွားနိုင်ကြမယ်လို့ရည်ရွယ်ပါတယ်အင်္ဂါလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်စကန်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်စိတ်ကလေးစားပါတော့မိဘပြည်သူညီကိုမောင်တော်များခင်ဗျာကိုရိုက်ကူတင်ဆက်ပေးခဲ့တယ်နားလည်မှုစာချုပ်တော်လက်မှတ်ရေးထိုးခြင်းအခမ်းအနားပတ်သက်ပြီးမိဘပြည်သူများသိရှိစေနိုင်မှုတွေရိုက်ကူတင်ဆက်ပေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတည်ငါနာအစုံလုံးကိုရိုက်ကူတင်ဆက်ပေးပါဦးမယ်ခင်ဗျာမိဘပြည်သူများအားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ